E ciao ensemen bel chischas dalla parteida. Ir ils 8 de mars era il di dellas donnas. Avant blers ons dastgevan las donnas per exempel betg a Crastibgir ni a votar. Quei eran dretgs che angal ils umens vevan. Ea, e cun quei che las donnas cattavan quei malgist, han entschet a cumbatter. E quel entir moviment ha entschet als Stats Unids dell'America. Igl ei egl onn 1908. Quei ei schi ditg anavos ch'i deva strusch cameras per filmar maletgs per la televisiun. Persuenter per far fotografias. Ed el 1908 ein ellas sesanfladas. Luvreras che eran insomma buc cuntenzas che las astgan buc votar ad exprimer lur meini politic. Suenter in onn organisà es ei stau aschi lunsch l'emprema demonstraziun. Igl ei buc biars onns che dunnas en autras tiaras ein era s'organisadas per demonstrar, ina ga ad onn. Al di dallas dunnas era naschius. Duront decennis han las dunnas è demonstrau cheu en Svizra per che ellas astgien votar. Els onns 70 lu era quella finamira contongida. Tuttas e tuts astgavan exprimer lur meini politic. Las dunnas han demonstrau vinavon per auters dretgs ed è quei ha giu success. Aschia ei vegniu demonstrau uonn sigl entir mund ed en mintga tiara, magari cun in different tema, sco cheu en Spagna per respect. En autras tiaras encunter violenza ni per ina paga schi aulta sco quella ch'els umens survegnan, exact sco definiu ella lescha. En Svizra è il eminent quest onn betg gnì demonstrò uschè fitg ils 8 da mars. Malgrò chi dat er anc tar nocs en caltschignas malgisteias tranter dunnas ed umens. En oters paes èn quellas differenzas anc ün po pli grondas, sco per exaimpel en l'Arabia Saudita. En quella tiara egl Orient Central han umens e dunnas ambu ils medems dretgs. La regiun en quella tiara ei la religiun muslima fetg impurtonta ed els habitonts prendan quei fetg serius. Mo las valurs da quella religiun ein buc adina las medemas sco nossas valurs en Svizra ni en autras tiaras en nies contuorn. Mo ei dat plaun plaunet pintgas midadas. Dapi la stad vargada astgan dunnas per exempel ei cun auto. Sco quella dunna che ei sin veia cun sia famiglia. Per nus normal, per els zatgei tut niev. It was really very Quei ei stau in mument fetg fetg ventireivel cu jeu hai finalmein survegniu mei lubientscha d'ir cun auto. Ad oz astg jeu ir sezza cun auto en mia tiara. By myself and the roads in my country. Mo perquei han dunnas ell'Arabia Saudita cumbattiu bunamein 30 onns. Per exempel cun ir cun auto senza che era lubiu e lu metter videos da quels viadis egl internet. Entginas da quellas dunnas che han cumbattiu ein oz en perschun, aunc adina. Perquei leu ei quei insomma buc acceptau che dunnas dien tge ch'ellas lessen e quei publicamein. Che quellas dunnas che han cumbattiu en adina en perschun ha disturbau quest'jamna la ONU, in'organisaziun che s'occupa da problems mundials sco ils dretgs humans che mintga carstgaun duess ver. I seigi buun dretg che quellas dunnas ein en perschun mo perquei ch'ellas han cumbattiu per enzatgei ed igl lur meini. Ed ascheia pretenden representants da biaras tiaras sil mund da schar ora perschun quellas dunnas. I cun auto ei in'entschatta ell'Arabia Saudita, mo tochen che umens e dunnas han exact ils medems dretgs cheu e sin tut il rest del mund ei quei aunc ina liunga veia. Ed exact quei duess il di dallas dunnas da dir fundament. Perdunè. Oz para d'esser zont stancla. A mincha cas da pleci schigliò. Curios. Perche durmia va in sesez pleci avonda. Capeta ch'el era vus oters chi là, forsa schizunt in scola. Ea, quei è tschunsch pussebel ed eir ina raschun, perche chi tenor ün studi digl Uffeci federal da sanadad publica è l'aria en stanzas da scola betg uschè buna. Quei han ier constatò en las scolas grischunas. Nox ischen stos a vurdar quant stanchel chi l'aria en la scola primara da Donat fo. Id es davomezdi. Las scolaras ed ils scolars sun fingià daspö ün'ura qui illa stanza da scoula. Ajer frais-ch nun haja dat tanter qua pü daspö la posa da mezdi. Also mai para ussa buca chi ei chi ei tschol ner buca bun'aria. Also mai parla normala. Sconce. Mai para buca schliat. Mintgatant lu fred, mintgatant vegn tschol, aber per me ei giust empernivel. Precis quai es apunta il problem. Schi s'es svess aint illa stanza lur nu's bada propa sche l'aer es bun o na. Ma quia svola uossa davo ün'ura fingià intuorn vaira roba. L'aria è schia per veder las persunas che nella stanza. Quellas dattan giu, per exempel cun tre flad, radund 3000 tot differentas substanzas che sgolan lu all'aria. Ina da quellas substanzas ei per exempel CO2, in gas che mintgin da nus dat giu. L'aria vegn schliata sche adina dapli e dapli da quellas substanzas serimnan a san buc fugir. Pi pign che la stanza ni pi gronds il diember da persunas a pi spert che quei va. Inavant illa scoula primara a Donat. La quarta fin sesavla classa sun in 12 scolaras e scolars. Quai nun es gnanc uschè mal per la grondezza da quella stanza. Però eir quia, davo ün pêr lecziuns nun es l'ajer pü bun e quai ha ün'influenza. Aria schliata cun ina massa da quellas substanzas ha in effect negativ sin la concentraziun, fa staunchel ni mal il tgau. Quellas substanzas tergin nus puspei en cul flad. A quellas van lu grad el seun. A sch'il diember da quellas substanzas ei memia gronds, ha quei in effect sin nossa sanadad, alla fin finala e sin nossa prestaziun d'emprender. In bleras scolas sco eir quia a Donat dan eis bainschi ajer, ma simplamaing massa pac. I bleri la faniastra entier tains ün po averta. Eu crei nus fagian mincha di forsa ina erviert la faniastra. Il plan era sche nus vein schon mintgatant enviert las faniastras. Ün però, quel es bod ün pa il schef da las fanestras. Jau vai eigentlich adina adina Tschort, so er ein unviern wäre extrem tschort, eigentlich adina. Also perquai faceva praktisch adina aviert. Er sche Ruben driva las fanestras plittost perquai ch'el ha chod, es quai super. E sche pussibel in mincha posa, perquai cha quai fa propa bain. Cun arver la finiastra svanescha l'aria cun en tut quellas substanzas. Per luftiar las stanzas datti è intgins puncts per resguardar. Adina luftiar bein la damaun da mezdi avon las lecziuns. Serrar igl esch da stanza duront luftiar. Nun ch'ins ha ordadò è finiastras per schar circular il vent. Arver las finiastras del tot e svanir ord la stanza, perquei l'aria semida pli spert sche nagin ei dentuorn. Ja, halt einfach mir sentiment dall'aria, ja. Also ich einfach un po schon un po pli frestg, allura es ja giust e fai giust anc un po dapli spass. Also pli frestg, ja. Ich schon un po vess schon un po pli bugen perquai che einfach un po d'in oter sentiment, aber i disturba buc tschort ner aschia. Ella es sco erfrischend halt. Das è per me è sco klarer da ja da far quints ner aschia. Er sche las scolaras ed els scolars nu badan forsa l'ajer stit, badan els in mincha cas chi'd es oter cun ajer frais-ch. Ossa bagn, probabel duvressa an quel cas anche un po aria frestga. Bagn dalunga è uschè lunsch egna dallas pi grondas concurrenzas musicalas an Europa ò puspè li, il ESC, il Eurovision Song Contest. Ena massa teras termettan alloura lour miglier artist a chella super show per cantar sia canzun. E naturalmaintg cun la speranza da gudagner. Uscheia er la Svizra. Per nus ella cuorsa va el cheu, el Luca Henny. A quei cun sia canzun She Got Me. En dus meins sto lu saltar a cantar quella canzun agl ESC. Clar che l'ei nervus. All the girls go. Everyone go. Es ist ein Riesendruck, also auf alle Fälle. Da gebe ich dir vollkommen recht. Und es ist eine mords megamässige grosse Show. Dem sind wir auch bewusst und wir sind ja dem bewusst, dass es nicht immer rosig ist gelaufen in der Vergangenheit. Ich bin aber einer, ich will Herausforderungen, ich liebe es, challenged zu werden. Und ich glaube, es bringt nichts, wenn wir da in die Vergangenheit schauen. Wir müssen vorher schauen. Und ich will mein Bestes geben, freue mich, fühle mich geehrt und probiere alles auf dieser Bühne zu leisten. Oz eisi schon massa onns dapi che la Svizra ha gudignau la davosa ga quella concurrenza da musica. Mo cun Luca duei gartegiar. Sia canzun era la megliera da varga 430 propostas. Ella è vegnida testada ed analisada per che la plai ad aschi bia aspectaturs sco pusseivel. Perquei lez ston lu votar per lur favorit. A speronza ei Luca lur favorit. Il 16 de matg conta la canzun l'emprema ga al miezfinal dal Eurovision Song Contest egl Israel. Sche l'ora ei da tegner crits balers per Luca il matg e chi so, sch'el vess er propi da gudagner il Eurovision Song Contest per la Svizra, allora fiss il proxim ESC quatter nocs in Svizra. Ho, che catessa allora schon anc cool. Ma enfin là vogl anche un momentin. E nocs ischans a fegn per oz. Anche una bella sera, Roger Gartegier e ciao insieme.